Цӕгат Ирыстоны проекттӕ равдисдзӕн инвестицион форум Сочи 2014 ӕмӕ 15 февралы арӕзт уыдзӕн Олимпаг парчы медиацентры фӕзы. Форумы сӕйраг хъуыды национ проекты стратеги ӕмӕ йӕ ахадындзинад. Дискуссийы архайджытӕ ӕрныхас кӕндзысты национ проекттӕ, цӕмӕй регионты цард феной. Форумы уазджытӕ уыдзысты федералон ӕххӕстгӕнӕн органты разамонджытӕ, регионты минӕвӕрттӕ, уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг амалхъом адӕм, наукон ӕмӕ экспертон ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Се хсӕн уыдзысты Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр, сӕ сӕргъ Битарты Вячеслав. Нӕ республикӕ бацӕттӕ кодта 30 инвестицион проекты, зӕгъӕм, рухсдӕттӕг техникӕ, донпырхгӕнӕн машинӕтӕ, балер кӕсаг уадзыны куыстуат ӕмӕ сӕнӕфсирдӕттӕ парахат кӕныны программӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕрвылазон курорт Мамысон-ы проект, стӕй завод Бином-ы хӕдтулгӕтӕн ӕмӕ КАМАЗ-ӕн хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ уадзыны проект дӕр. Уымӕй уӕлдай ма цӕгатирыстойнаг куыстуӕтты продукци фенӕн уыдзӕн Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы министрады иумӕйаг стендыл. Бынаты кусынц не сфӕлдыстадон къорд, бӕлвырддӕр информаци уын хъусын кӕндзысты дарддӕр дӕр.